Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, perkenalkan nama saya Dea Syara Datukmawati, mahasiswi dari Akper Dharma Wacana Mistro tingkat 1A. Di sini saya akan mengajarkan bagaimana cara mencuci tangan yang baik dan benar menggunakan 6 langkah. Dan kemudian saya akan mengajarkan cara etika batuk yang baik dan benar. Selamat menyaksikan. Adalah batuk yang salah. Yang benar adalah kita dapat menggunakan siku bagian dalam, contohnya. Yang kedua, kita dapat menggunakan masker. Yang ketiga, kita dapat menggunakan tisu sebagai penutup mulut. Lalu kita lipat dan kita buang ke kotak sampah. Nah, saya akan peragakan cara cuci tangan dengan baik dan benar menggunakan 6 langkah. Selamat menyaksikan. Your name. Cherry lips, crystal skies. I could show you incredible things. Stolen kisses, pretty lies. You're the king, baby, I'm your queen. Find out what you want. Be that girl for a month. Break the words, it's yet to come. Oh no, screaming, crying, perfect storms. I can make all the tables turn. Rose garden filled with thorns. Keep you second guessing like, oh my god, who is she? Demikianlah bagaimana cara mencucikannya dengan menggunakan 6 langkah dan juga etika batuk yang baik dan benar. Terima kasih dan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.